אז אז שן ורגל איז פטור ברשות הרבים, אונז נעמען פון שן, so שן איז פטור ברשות הרבים, אבער אויב א בהמה האט געגעסן ברשות הרבים איז מען טאקע פטור, אבער ער חייב צו צאלן מה שנהנית. געדענקסט אידי מ'האט אנגעהויבן די דין פון מה שנהנה. דאס מיינט אז איך דארף נישט צאלן פאר די damage, אבער איך דארף צאלן סוף כל סוף דו האסט געגעבן מיין בהמה lunch. so איך העט דיך נישט דארפן צאלן. לאמיר זאגן ווען ער וואלט געגעסן די זעלבע tomatoes, ווען דער בהמה וואלט געגעסן די זעלבע tomatoes ווי רשות איז ניזק, וואלט איך געזאגט okay ביסט אריינגעקומען אין מיין הויז געגעסן מיין tomatoes, די tomatoes האב איך געקענט פארקויפן פאר פאר five dollars א pound, דארפסט מיך צאלן five dollars א pound. יעצט ווען די tomatoes זענען נישט רשות הרבים, דארף מען נישט צאלן five dollars א pound, ווייל דו האסט נישט געהאט קיין רעכט צו לאזן דיין tomatoes אין רשות הרבים. וואס זיי דארפן צאלן איז, סוף כל סוף, די איז א מחלוקת, אדער זיי דארפן צאלן שטרוי, וואס דאס איז 30 סענט א פונט, אדער דארף מען צאלן דמי שעורים בזול, די ביליגסטע tomatoes וואס איז דא, וואס איז דאס צוויי דאלער א פונט. right? אבער סוף כל סוף ער דארף אים צאלן נישט ווייל ער האט אים מזיק געווען, מיט דעם צאלט ער נישט די value, ער דארף אים צאלן וויפיל דו האסט למעשה געגעבן lunch פאר מיין בהמה, וועגן דעם האב איך נישט געדארפט געבן lunch האב איך הנאה געהאט פון דיך, אדער anywhere אינצווישן דריי דרייסיג סענט און צוויי דאלער. פיין. איז די גמרא פון דעם איז גייט אריין אין די סוגיא פון פון ווען נהנה דארף צאלן. נהנה דאס מיינט אז איך איך צאל ווייל דו האסט מיך געגעבן א הנאה. סוף כל סוף איך האב הנאה געהאט. איך האב הנאה געהאט פון דיין פון דיך. יעצט וואס איז די מעשה? האט די גמרא געזאגט אזוי, הדר בחצר חבירו שלא מדעתו. דאס איז בעצם אונזער שאלה דא. הדר בחצר חבירו שלא מדעתו. דו וואוינסט ביי, איינער וואוינט ביי זיין חבר אינדערהיים שלא מדעתו. איז לאמיר איז דא דא צוויי extremes לאמיר אוועק שטעלן okay? איין extreme איז די הויז איז איז פאר rent און דער מענטש זוכט צו rent ן א הויז. אזא case דארף זיכער צאלן ווייל איך האב פארלוירן געלט ס'איז זייער נהנה איך האב הנאה meaning דער מענטש דער squatter דארף ער האט הנאה ווייל ער האט ער האט זיך יעצט געשפארט rent ער וואלט געצאלט און ער דארף נישט און דער landlord האט פארלוירן ווייל ער קען עס נישט פארדינגען וועגן דו ביסט געווען דארט. so דאס איז זיכער חייב צו צאלן די rent full price. פיין. יעצט, זה לא נהנה וזה לא חסר, ס'איז א הויז וואס איז נישט פאר rent. ס'איז איינער וואס האט א summer home וואס איז נישט פאר rent. okay? און דא איז דא א מענטש, זיין next door neighbor, וואס האט אפגעמאכט איין טאג, לאמיר גיין אזוי, let's change the scenery אביסל, האט אריינגעמופט ביי יענעם אינדערהיים. איז דאס איז זה לא נהנה, ער האט נישט הנאה, meaning ער שפארט זיך גארנישט. ווייל ער קען גיין וואוינען next door, און זה לא חסר ער פארלירט גארנישט ווייל די הויז איז נישט פאר rent anyway, so ער דארף נישט צאלן. ניין. meaning ער איז נישט נהנה אין די sense אז איך האב זיך נישט געשפארט דא קיין געלט. ער האט זיך נישט געשפארט קיין penny, ער האט א הויז next door. איז ער דארף נישט צאלן. okay? איז דאס זענען די צוויי cases וואס לאמיר זאגן we can both agree upon. יעצט וואס די גמרא פארשטייט נישט, וואס די גמרא האט א שוועריקייט מיט, איז וואס איז מיט זה נהנה וזה לא חסר. דא דא א הויז וואס איז נישט פאר rent, אבער דער מענטש זוכט צו rent ן. קען איך מיך, קען איך דיך מחייב זיין זאגן הער מיך אויס, סוף כל סוף דו זוכסט צו rent ן, דו האסט געוואוינט ביי מיך און דאן ביסטו געשפארט די rent, איז האסטו הנאה געהאט פון מיך, די value דארפסטו מיך צאלן. נו שיק מיר גמרא. איז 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 זה נהנה וזה לא חסר דארף צאלן אדער נישט? איז דאס איז די שאלה. איז לאמיר גיין צו. איז בעצם דאס די שאלה. אמר ליה, so די שאלה איז אפן. hopefully מ'וועט קענען זען א גאנצע בלאט פון דא ביז דא. לאמיר זען ווי ווייט מ'וועט קענען זען. אמר ליה איז אמר ליה, וואס איז מיט די שאלה? מתניתין ס'איז א אפענע משנה. הי מתניתין וועלכע משנה? אמר ליה לכי שתמש לי, על איך דיך זאגן. איך קען דיך סתם זאגן. דאס איז א זאך וואס דארף dedication. וויאזוי ווייס איך אז דו ביסט דא גרייט צו הערן א הלכה? עס מיך משמש זיין. און שימוש תלמידי חכמים כאילו ס'איז א געוויסע ביסט דאך מכין הכנעה איז וועל איך דיר זאגן נו שקל ליה סודרא כרך ליה האט אים האט אים גע wrap ט זיין turban ארום זיין קאפ איז פיין האט ער געזאגט אמר ליה אם נהנית משלמת מה שנהנית די משנה זאגט אויב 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 האט הנאה אויב דער בהמה האט הנאה צאלט ער וואס האט הנאה געהאט. נו. אמר רבא, כמה דחליל ולא מרגיש גברא דמרא סייעא. איינער וואס האט סייעתא דשמיא איז איז פילט איז איז ווערט נישט קראנק און ער פילט נישט גארנישט ס'גייט אים. כאילו basically ער זאגט אז ער האט דא זיך איינגעקויפט איינער וואס האט אים ארויפגעדרייט די turban דא און ער האט אים גארנישט עכט צו ער וואלט אים נישט דאס איז נישט גערעדט צו די זאך. יא? פארוואס? ווייל ער זאגט אז וואס האט שייכות מיט אונזער משנה? אין אונזער משנה איז זה נהנה וזה חסר. דא האב איך מיין tomatoes, און די בהמה האט זיך געשפארט lunch, און וועגן דעם דארפסטו צאלן מה שנהנה. ס'איז נישט נאר די, דא אין די הויז איז זה נהנה וזה לא חסר. פשט איז אזוי, דו האסט הנאה, דו וואוינסט אין, דו האסט דיך געשפארט rent, און דער squatter האט זיך פארדינט די געלט, אבער די landlord סוף כל סוף, די הויז איז נישט, ער האט גארנישט פארלוירן, ווייל די הויז איז נישט געווען אויף די market anyway. און ממילא איז עס זה נהנה וזה לא חסר. דאס איז בעצם אונזער שאלה. אונז ווייסן מיר אויב זה נהנה וזה חסר צאלט. אונז ווייסן מיר אז אויב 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 אויב, דאס איז אונזער משנה, יא, איינער וזה נהנה, איך האב זיך געשפארט lunch, דו האסט פארלוירן געלט ווייל דו האסט פארלוירן tomatoes, איז דארף איך דיך compensate ן פאר די הנאה וואס איך האב געהאט דורך דעם וואס דו האסט פארלוירן. אבער אונזער שאלה דא איז א טיפערע שאלה, וואס איז ווען איך האב הנאה ווען דו האסט נישט פארלוירן? קען איך דיך charge ן פאר דעם וואס דו האסט הנאה געהאט פון מיין זאך אדער נישט? וואס האט עס מיט אונזער משנה? אף על גב דלא דמי למתניתין קבלה מיניה, אפילו עס איז נישט דומה צו אונזער משנה, למעשה האט ער עס מקבל געווען. פארוואס איז נישט דומה צו אונזער משנה? האי זה נהנה וזה חסר, והאי זה נהנה וזה לא חסר. זאגט די גמרא, וואס איז פשט טאקע אין רמי בר חמא? פארוואס האט ער עס צוגעשטעלט צו אונזער משנה? איז רמי בר חמא זאגט סתם פירות ברשות הרבים אפקורי מפקר להו. ער זאגט אז איינער וואס לאט א basket פון פירות ברשות הרבים איז נישט ממש מפקיר, ווייל ווען ער איז ממש מפקיר דארף ער נישט צאלן מה שנהנה אויך נישט, אבער ס'מיינט אז ער פלאנט עס נישט צו פארקויפן לאמיר זאגן, יא, meaning ער ער care ט נישט מורא'דיג שטארק אויב ס'גייט ווערן פארלוירן, ווייל איינער וואס care ט מורא'דיג שטארק לאט נישט זיין זאכן אינמיטן Thirteenth Avenue. יא, ווען דו האסט עפעס וואס דו care סט וועגן, האסט א brand new suitcase, דו האסט יעצט געקויפט פון א suitcase store, גייסט נישט לאזן אין די גאס און גיין shop ן ערגעץ אנדערש, גייסט אריינלייגן א קאר ערשט. דו האסט א suitcase, א ליידיגע suitcase וואס דו האסט שוין גענוצט פאר צען יאר, בסדר קענסט נאך באשטיין צו נוצן, אבער עס גייט דיך נישט עסן אויב איינער whatever, יא? איז דאס איז בעצם די איז ער האט נישט מפקיר געווען, און נאך אלץ דארף אים צאלן מה שנ אה, זאגט ער, קוק, דא איז דא tomatoes וואס ער האט מפקיר געווען, basically ער care ט נישט אזויפיל וועגן, און אפילו הכי דארף ער צאלן מה שנהנה, ווייל די חיוב פון מה שנהנה איז איז האט נישט קיין שייכות מיט דעם אז אנדערע מענטש האט פארלוירן. אויב דו האסט הנאה געהאט פון איינעם אנדערש דארפסטו אים compensate ן פאר די הנאה וואס דו האסט געהאט פון אים, אפילו אויב יענער האט נישט פארלוירן. יא, און דאס איז בנוגע לענינינו צו אונזער שאלה. אויב איינער האט א הויז וואס איז נישט פאר rent, און ס'קומט א squatter און ער וואוינט אין דעם, לויט די לויט רמי בר חמא דארף ער צאלן rent. איי האסט גארנישט פארלוירן, וואלסט נישט געקענט פארדינגען, דו האסט נישט געפלאנט צו פארדינגען anyway, דו פארדינגסט נישט דיין הויז, וואס האסטו פארלוירן? איז זאגט ער, די עצם עובדה אז דו וואלסט ווען געצאלט rent פאר איינעם אנדערש, און פון דעם וואס דו האסט געוואוינט ביי מיך אין דעם צאלסטו נישט rent, וועגן דעם דארפסטו מיך צאלן, וועגן דו האסט הנאה געהאט די rent, איז געב מיך די הנאה. איז דא האלט מען מיט די שאלה. און נאכאמאל, די שאלה איז בעצם אפן, ווייל מ'קען לערנען די משנה אויף צוויי אופנים. יא? איז לאמיר גיין ווייטער. שטייט ווייטער אין גמרא אזוי תנן. המקיף את חברו משלש רוחותיו, וגדר את הראשונה ואת השניה ואת השלישית אין מחייבין אותו. so רשי האט גאנץ א גוטע picture, מ'דארף עכט נישט מאכן א picture. מאך, אמת איז רשי פעלט א חלק פון די picture. ס'איז דא דא צוויי פעלדער, יא? דאס איז דא דא איין פעלד, און נאכדעם דא דא איז דא נאך א פעלד, יא? so דאס איז דא דא צוויי פעלדער. יעצט דא קומט די outside מענטש, יא? די outside מענטש בויט דא א gate. okay, די outside מענטש בויט א gate, איז ווען ער בויט די די דריי זייטן דארף ער אים נישט צאלן. דארף די inside מענטש דארף נישט צאלן פאר די gate. איי ער האט הנאה פון די gate, האט אויך privacy, האט אויך הנאה. יא, סוף כל סוף, יענעמ'ס בהמות גייט יעצט נישט אריינקומען אין זיין פעלד, יענעמ'ס קינדער גייען נישט אריינקומען אין זיין פעלד, ער איז protected. האט הנאה, מ'דארף אים נישט צאלן. פארוואס דארף ער אים נישט צאלן? ווייל סוף כל סוף, ווער זאגט האסט מיך גארנישט געהאלפן? דא איז נאך אפן. אבער די רגע וואס ער קומט און ער מאכט צו פון די זייט אויך, איז דעמאלטס ווער? ווער איז די שכן? די outside שכן? איז די אויב די outside שכן גייט קומען און ער גייט דאס צוענדיגן דא, זאגט די גמרא, זאגט די משנה די גמרא אז ער דארף אז די inside מענטש גייט דארפן צאלן פאר די outside מענטש. לאמיר זען די גמרא. יא, פאר אלע פיר, יא sure. לאמיר זען די גמרא, okay? המקיף חברו משלש רוחותיו וגדר את הראשונה ואת השלישית אין מחייבין אותו, אבער הא רביעית מחייבין אותו. האלא! מחייבין אותו. אויב ער קוקט, וואס איז? איך מעג נישט שרייען? איין מינוט, קוק, קוק דא. יעצט, ער האט געמאכט פון אלע פיר זייטן. איז יעצט, איז יעצט ווען ער האט צוגעענדיגט איז דארף ער צאלן. okay? ווייל סוף כל, זאגט די גמרא, זעסטו פון דעם אזוי, דו דארפסט בויען א gate anyway. meaning, וואס וואס איז דאס? ס'איז ממש א ראיה צו אונזער case. ווייל די inside מענטש זאגט פון די outside מענטש, וואס דארף איך דיך צאלן? דו דו האסט געבויט די דו האסט געבויט די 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 gate פאר דיך. איז איך בין נהנה. טאקע, איך בין גערעכט, איך האב טאקע הנאה, איך deny נישט די fact איך בין נהנה, אבער דו ביסט, דו ביסט נישט חסר, דו האסט גארנישט פארלוירן יעצט וועגן מיך. דו האסט געמאכט דא א gate וועגן דיך, נישט וועגן מיך, דו האסט געמאכט דא א gate וועגן דיך, נו ס'איז דיין gate, וואס דארף איך דיר צאלן? די הלכה איז ער דארף אים צאלן פאר די גאנצע gate, האלב האלב. פארוואס? זאל ער אים זאגן אז אז דו האסט געבויט א gate, איז צאל, וואס ווילסטו פון מיך? איי זאגט ער דו האסט הנאה פון מיין gate? איך האב טאקע הנאה, ניין נישט, אבער דו האסט גארנישט פארלוירן, פארוואס דארף איך דיך צאלן ווען א פלאץ וואס דו פארלירסט נישט? זאגט די גמרא איז א ראיה אז זה נהנה וזה לא חסר. איז חייב צו צאלן, זאגט די גמרא, און ממילא למשל אין די case פון די squatter וואלט ער אויך געווען חייב צו צאלן, זאגט די גמרא ניין, ס'איז נישט קיין ראיה, פארוואס? ווייל דער מענטש, ווייל דער אינעווענדיגער מענטש זאגט אים צוריק, דו חכם דו, ווען דו וואוינסט ווען נישט דא, דארף איך נישט קיין gate, ווייל כ'האב דער gate, איך האב די אינדערויסניגע gate, איך דארף נישט נאך א gate, וועגן דיך דארף איך בויען דא נאך א gate, איז דו ביסט די סיבה פארוואס איך בוי א gate, אוודאי דארפסטו מיך צאלן. איז לאמיר זען. המקיף זרע משלשת רייז וגז השם שיש ליש עם חייב ונוסה רביעית מחייב ונוסה שמע מנא זענען וזה לחוס חייב זמרי שאנוס ומדומה לי עד גרמת לי כף יסיירה וועגן דיך דארף איך מאכן נאך א gate. אין הכי נמי, אבער ס'פעלט די פערדע זייט. איז לאמיר זען. תא שמע אמר רבי יוסי, אם עמד ניקף וגדר את הרביעית, מגלגלין את הכל. ס'איז א מחלוקת, רבי יוסי זאגט אז ווען די מקיף, meaning די מקיף מיינט די ארום, ווען די ווען די אינדערויסענדיגע מאכט די פערדע gate דארף ער אים נישט צאלן, אבער ווען די אינעווענדיגע מאכט די פערדע gate האט ער מגלה דעת געווען, יא וואס איז געשעט אויב די, ס'איז נאר דא דריי, יא, און יעצט קומט די די בלויע דא, די אינעווענדיגער, און ער מאכט דא די פערדע gate. יא, ער ענדיגט צו די פערדע gate. איז אויב ער ענדיגט צו די פערדע gate, זאגט רבי יוסי, אין אזא case בין איך מסכים. אין אזא case קענסטו מחייב זיין דעם מענטש, ווייל דעמאלס האסטו מגלה געווען basically אז דו ווילסט דער gate, די gate איז דא פאר דיך, ווייל דו האסט דא געמאכט א פערדע gate, אויב אזוי צאל מיך פאר די ערשטע דריי האלב. זאגט די גמרא, דווקא אויב די אינעווענדיגע מענטש, אבער אויב די אינדערויסנדיגע מענטש נישט. פארוואס? ווייל ער האלט זה נהנה וזה לא חסר איז פטור. יא, meaning פונקט אזוי ווי פריער געווען א ראיה ווער, יעצט א ראיה פארקערט. שמע מינה זה נהנה וזה לא חסר פטור. זאגט די גמרא ניין, שאני התם, פארוואס איז ער פטור? איז אוודאי, זאגט די גמרא ניין, נישט קיין ראיה. בעצם זה נהנה וזה לא חסר איז חייב. נאר פארוואס דא איז ער פטור? ווייל ער זאגט אים דאמר ליה לדידי סגי לי בנטירא בי זוזי. ווייל איך, דו האסט מיר דאך געמאכט א גרויסע gate פון שטיינער, און דאס, דאס האט מיך נישט ארויסגעהאלפן, אונז דארף מיר סך הכל א gate אפצושיידן צווישן אונזער צוויי properties. איך מאך א, וואס איך דארף נישט קיין PVC, איך דארף א שטריק, whatever, basics, וואס מאכסט מיך א fancy gate? מאך נישט קיין fancy gate. איז וועגן דעם דארף איך נישט צאלן, איך דארף נישט צאלן פאר דיין fancy gate. און אין הכי נמי, דאס וואס שטייט אז ער איז פטור מיינט ער איז פטור צו צאלן אזא gate, אבער אין דעם, למשל, אזוי ווי אונז האבן געזאגט אז מען דארף צאלן שטרוי, געדענקסט אונז האבן געזאגט אז אפילו ער איז טייערע טייער דא וואלט ער געדארפט צאלן שטרוי, meaning דא וועל איך דיך געבן די ביליגסטע fence possible, דו האסט געבויט א שיינע upgraded fence, איך צאל דיך די ביליגסטע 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 fence, און אין הכי נמי איך צאל דיך האלב פון די ביליגסטע fence. יא? איז ממילא מיט אונזער סוגיא ווייטער האבן אונז נישט קיין קלארע ראיה אויב אויב זה נהנה וזה לא חסר איז חייב. תא שמע הבית והעליה של שניהם שנפלו. ס'דא בעצם צוויי חברה, איינער וואוינט אין די bottom floor, איינער וואוינט אין די top floor, ס'איז א בית ועליה, עס איז אראפגעפאלן די הויז, יעצט זיי ביידע האבן געאונט די הויז בשותפות, יעצט דער וואס וואוינט אויף די צווייטע שטאק, ער האט נישט ווי צו גיין, so ער דארף דא בויען די הויז, דער וואס וואוינט אויף די bottom שטאק איז א גביר, ער האט א הויז next door, so ער קער נישט, ער זוכט נישט יעצט צו invest ן געלט. so דער וואס וואוינט אויף די העכערע שטאק זאגט אה קום לאמיר איבערבויען דארט, זאגט איך האלט נישט דערביי. די הלכה איז אז די די צווייטע שטאק קען בויען די ערשטע שטאק, די ערשטע שטאק, וואוינען דארט, ער קען וואוינען דארט, און ווען יענער וועט אפקויפן פון אים זיינע expenses, וועט ער יענץ נוצן צו בויען די צווייטע שטאק און ער וועט ארויף move ן אין די צווייטע שטאק. אבער rent, אה, איז יעצט בעצם די שאלה דא, למעשה וואוינט ער אין יענעמ'ס property. פארוואס דארף ער נישט צאלן קיין rent? ווען ער. וויאזוי בויט מען א צווייטע שטאק אן א ערשטע שטאק? מיט poles. א גוטע קשיא. איז איז הערסט? איז די שאלה דא איז, דא דא א מענטש וואס זוכט צו rent ן א הויז. איז א גברא דעביד למיגר. ער זוכט דא צו rent ן. אויב קען ער נישט דא וואוינען גייט ער דינגען ערגעץ אנדערש. למעשה וואוינט ער ביי יענעם אינדערהיים, זאג וואס דו ווילסט, ער וואוינט ביי יענעם אינדערהיים און ער צאלט נישט קיין rent. ס'איז מחלוקת אין די משנה אויב ער צאלט rent אדער נישט, די גמרא גייט נוצן תנא קמא א ראיה איין וועג, רבי יהודה וואס זאגט פארקערט א ראיה פארקערט, אבער למעשה ער דארף נישט צאלן קיין rent לויט די רבנן, נו וואס דארף ער נישט צאלן קיין rent, סוף כל סוף ס'איז זה נהנה וזה לא חסר, ס'איז לא חסר ווייל יענער זוכט נישט די גאנצע זאך, ער זוכט נישט די הויז, ער זוכט נישט, עס איז זיכער לא חסר, ס'איז זיכער אז די גביר וואס וואוינט next door יעצט, ער פארלירט גארנישט פון די גאנצע מעשה, right? ווייל ער זוכט נישט די הויז לכתחילה. so ער איז לא חסר, דער מענטש איז נהנה ווייל אויב נישט גייט ער גיין דינגען ערגעץ אנדערש, און פארוואס קען ער אים נישט בעטן, okay איך גיי דיך compensate ן, איך צאל דיך טאקע צוריק אלע די expenses, קאסט מיליאן דאלער צו בויען, איך געב דיך מיליאן דאלער, איך נעם אראפ פון דעם די rent וואס דו האסט געוואוינט אין דעם לעצטע 2 יאר. און מיט דעם אז ער קען עס נישט טון איז א ראיה אז זה נהנה וזה לא חסר איז פטור. ס'איז דא מיר איז נישט קיין ראיה, ווייל דארט סוף כל סוף ווען די צוויי מענטשן האבן א שותפות, און איינער own ט די top שטאק און איינער own ט די bottom שטאק, די bottom שטאק איז משועבד פאר די top שטאק, ער איז סאו ער משועבד פאר אים, די די א חלק פון די הסכם פון די שותפות ווען זיי own ען עס, איז אז די bottom שטאק איז דא צו זיין א support פאר די top שטאק, און ממילא אויב די אויב דו provide סט נישט די support האב איך א רעכט צו וואוינען אין די bottom שטאק. און ממילא ס'איז נישט פשט איך בין א פרעמדע מענטש וואס האט זיך דא אריינגערוקט, איך האב, קען ער דאך סתם fight ן, איך האב, איך האב א, איך האב א שעבוד, איך האב א שעבוד דא אין די bottom שטאק וועגן דעם איז נישט קיין פראבלעם. גייט יעצט די גמרא פרעגן okay, רבי יהודה זאגט אז מ'דארף יא צאלן rent. אה, זעסט אז רבי יהודה האלט אז זה נהנה וזה לא חסר איז חייב, וועגן פארוואס דארף מען אים צאלן rent? זאגט די גמרא ס'נישט קיין ראיה. פארוואס? ווייל סוף כל סוף, טראכט אריין, דא איז דא א נייע הויז. סתם אזוי ווען דו זאגסט אז איינער רוקט זיך אריין אין דיין הויז, לאמיר זאגן דו האסט א summer home, יא? דו האסט א summer home, א bungalow, איך ווייס דאס, יא. איז די, דאס זוכסט זיך נישט צו פארדינגען אין די ווינטער, יא? זוכסט נישט צו פארדינגען. איז איינער קומט ער רוקט זיך אריין דארט, און ער וואוינט דארט פאר א חודש, יעצט יענער האט א הויז אין בארא פארק, so ער מוז עס נישט טון, יא? so ער ער האט א הויז, איז ער מוז עס נישט טון, ווייל ער קען, איז דאס א classic case וזה לא נהנה וזה לא חסר. ער האט נישט קיין הנאה בעצם, איז okay, אבער דו ווייסט לאמיר טוישן די מעשה, ער זוכט א הויז, נישט דא אין די קעטסקילס נאך א הויז, איז ער איז יא נהנה וזה לא חסר, איז דארט קען איך הערן אז זה נהנה וזה לא חסר איז פטור. יא? די שאלה איז וואס איז אבער אויב ס'איז א brand new, brand new condo וואס דו האסט געבויט יעצט, דו ביסט נאך קיינמאל נישט געווען אין דעם, און דעמאלטס האט זיך יענער אריינגערוקט, זאג נישט זה נהנה וזה לא חסר, ווייל ס'איז ניי, יעדער וויל א נייע הויז, איז ממילא מיט דעם וואס דו האסט עס געמאכט א אלטע הויז, האסטו עס מחסר געווען. ס'איז א אלטע הויז יעצט, ס'איז גענוצט, די sink איז נישט די זעלבע, ס'איז דא grease אביסל אין די זאכן, די dishwasher, דו האסט גענוצט, א גענוצטע הויז איז נישט די זעלבע זאך ווי א נייע הויז, און ממילא איז עס חסר, יא? ס'איז, איז עס יא חסר, ס'איז נישט נישט חסר, ס'איז יא חסר. און וועגן דעם זאגט רבי יהודה, דו האסט יעצט געבויט מיט מיין געלט ווייל איך האב דיך יעצט compensated, יא? און דו האסט דיך יעצט געבויט א brand new הויז, און דו ביסט דער וואס האט אזוי גענוצט די ערשטע צוויי וואכן אזוי ווי די מעשה פון די שיך, און דו ביסט דער וואס האט עס געמאכט גענוצט, איז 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 ממילא האסטו יא מחסר געווען, דאס איז די back and forth, לאמיר זען. תא שמע, הבית והעליה של שניהם שנפלו, אמר בעל העליה לבעל הבית, איז די צווייטע שטאק געזאגט פאר די bottom שטאק, לבנות, אז לאמיר בויען, ואיני רוצה וויל נישט בויען. הרי בעל העליה בונה בית, ער בויט די ערשטע שטאק ויושב בו און ער וואוינט אין דעם, עד שיתן לו יציאותיו ביז די top שטאק געבט אים די expenses וואס האט געקאסט צו בויען, איז יציאותיו הוא דמחייב לבעל הבית, איז די די יציאה קען מען מחייב זיין פאר די בעל הבית, ושכרו לא, אבער שכר rent קען מען אים נישט בעטן, meaning ער קען אים נישט אראפנעמען די rent, ער קען אים נישט deduct ן די rent פון די יציאות וואס ער גייט געבן, איך גיב דיך א מיליאן דאלער minus די דריי יאר איז פופציג טויזנט דאלער א יאר, מענטשן צאלן פופציג טויזנט דאלער א יאר rent? ניין. אה יא? איז פופציג טויזנט דאלער א יאר, נעם איך אראפ 150 טויזנט דאלער און מחיה. יא? beautiful. אה, למעשה מ'זעט אז מ'קען עס נישט טון, איז זעסטו פון דעם אז שמע מינה זה נהנה וזה לא חסר, פטור, זאגט מרן שאני התם דביתו לעליה משתעבד, אז די bottom שטאק איז משועבד פאר די top שטאק, און וועגן דעם האט ער א רעכט צו די bottom שטאק, און ער איז נישט סתם דא א פרעמדע squatter, און ממילא וועגן דעם דארף ער נישט צאלן. זאגט מרן תא שמע רבי יהודה אומר אף זה הדר בחצר חבירו שלא מדעתו צריך להעלות לו שכר. אה, זאגט רבי יהודה אז מ'דארף יא צאלן שכר, שמע מינה זה נהנה וזה לא חסר חייב, זאגט מרן ניין פון דא האסטו נישט קיין ראיה. שאני התם משום שחריתא דאשייתא, ווייל די מעשה האט שווארץ געמאכט די ווענט, און ממילא איז האסט שווארץ געמאכט די ווענט האסטו מיך מחסר געווען, א אלטע הויז איז שוין anyway שווארץ די ווענט, איז מאכסט עס אביסל שווארצער איז גארנישט געשען, אבער א brand new הויז מיט שיינע clean ע ווענט איז דעמאלטס איז א פראבלעם. יא. שלחוה בי רב אמי. מ'האט געשיקט פאר רב אמי די שאלה פון הדר בחצר חבירו שלא מדעתו, ווען ס'איז א ביתא דלא עביד לאגרא און גברא דבעי למיגר, דאס מיינט, ס'איז א מענטש וואס זוכט צו דינגען אבער א הויז וואס זוכט נישט צו ווערן פארדינגען, וואס דאס איז זה נהנה ווייל ער האט הנאה ווייל ער save ט זיך rent וזה לא חסר ער פארלירט גארנישט ווייל די הויז איז anyway נישט אויף די market, איז די שאלה איז אויב ער דארף צאלן rent אדער נישט. איז די גמרא מוטשעט זיך שוין די לעצטע האלבע עמוד אויף דעם, און יעצט גייט די גמרא מען גייט פרעגן אנדערע גדולי ישראל, מען האט געשיקט פאר רבי אמי, אמר. פארוואס? פארוואס? אז מענטשן גייען זיך אריינרוקן ביי אנדערע מענטשן אינדערהיים? איין רגע, די שאלה איז, ס'איז זיכער, איין מינוט, לאמיר קלאר מאכן, מען רעדט חוץ זיך הדר בחצר חבירו שלא מדעתו, דאס איז זיכער, מיין הויז איך האב רעכט צו זאגן א שכרך אריינצוקומען, אויב דו ווילסט אריינקומען אין מיין הויז דארפסטו מיך צאלן כך וכך. דאס איז נישט קיין שאלה. די שאלה איז אויב איך האב נישט געוואוסט, ס'איז אין די mountains א perfect example, איך האב נישט געוואוסט גארנישט, און ס'איז נישט דא קיין יעצט קיין, איך בין א מענטש וואס איך זוך נישט צו פארדינגען די property, און דו ביסט א מענטש וואס זוכט בעצם אויב דו גייסט נישט דא צאלן גייסטו צאלן ערגעץ אנדערש. נישט דו גייסט squat ן ערגעץ אנדערש ווייל דעמאלטס איז נישט דאס, דו גייסט צאלן ערגעץ אנדערש, פיין. אייביג חסר. א מענטש וואס וויל נישט פארדינגען איז דא א reason פארוואס ער וויל נישט פארדינגען. ווייל ער וויל נישט אנדערע מענטשן זאלן זיין ביי אים אינדערהיים? די שאלה איז אויב א הויז וואס איז נישט. איז אין הכי נמי, דאס איז זיכער אויב ס'גייט מיך קאסטן א cleaning lady קען איך אים charge ן פאר די cleaning lady. קען זיין. אין הכי נמי. יא אין הכי נמי. לכאורה ביסט זיכער הונדערט פראצענט גערעכט. היינטיגע צייטן איז יעדער מענטש חסר, יעדער, אזוי וואלט איך אויך געזאגט. יא, ביסט גערעכט. לאמיר גיין. רבי אמי אמר וכי מה עשה, איז רבי אמי זאגט איך פארשטיי נישט וכי מה עשה לו, מה חסרו מה הזיקו, פארוואס זאל ער צאלן, וואס האט ער אים אוועק גענומען, וואס האט ער אים מזיק געווען, ער האט גארנישט געטון, די הויז איז דא פריער פונקט ווי פריער, איז די זעלבע הויז, די זעלבע פלאץ, ער האט נישט נישט גע damage ט, ער האט גארנישט געטון, סתם פארן זיצן אין די הויז דארף ער צאלן? פארוואס? Anyway די הויז איז נישט פאר sale, פאר rent. פיין. איז דאס רבי אמי'ס position. רבי חייא בר אבא, מען האט זיך געשיקט צו רבי חייא בר אבא, אמר, נתיישב בדבר. איך וויל זיך איבערטראכטן. נו, הדר שלחוהו קמיה דרבי חייא בר אבא, מ'האט אים נאכאמאל געשיקט א שליח, וואס זאגסטו אויף דעם? אמר, כולי האי שלחי לי ואזלי, עטס הערטס נישט אויף שיקן מענטשן? אילו אשכחך בה טעמא, לא שלחנא לי, ווען איך ווייס ווען נישט וואלט איך דיך נישט געענטפערט, וואס פעגערסטו? איך טוה עס א גוטע קשיא, א גוטע קשיא, גוטע credit פאר די קשיא, איך האב נישט קיין תירוץ, לאז מיך אפ. פיין. איתמר. רב כהנא אמר רבי יוחנן אין צריך לעלות לו שכר. רב כהנא זאגט בשם רבי יוחנן אז מען דארף נישט צאלן. אזוי ווי רבי אמי האט געזאגט מה חסרה מה זיי קען דארף ער. רבי אבהו אמר רבי יוחנן צריך לעלות לו שכר אז מען דארף יא. אמר רב פפא הא דרבי אבהו לאו בפירוש איתמר אלא מכללא איתמר אז רבי אבהו האט נישט געהערט בפירוש פון רבי יוחנן. ער האט גערעדט מיט אים א אנדערע סוגיא און ער האט עס מדייק געווען. יעצט וואס איז די שאלה דא לאמיר עס אויסשמועסן אזוי. איינער מעילה מיינט אז דא עפעס באלאנגט פאר הקדש און איינער נוצט עס. ער נוצט עס און אדער ער נעמט עס ארויס פון די רשות פון הקדש. יא so לאמיר זאגן וואס מיינט ער נעמט עס ארויס פון די רשות פון הקדש, לאמיר זאגן איך בין דער גזבר, so הקדש איז מיין property, יעצט איך בין נישט מועל ביז איך פארקויף עס פאר איינעם אנדערש און יענער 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 האט עס ארויסגענומען פון די רשות פון הקדש, okay? פארקויפט עס, דורך דעם וואס איך האב עס געמאכט זאל ארויסגיין פון די רשות פון הקדש, איז דעמאלטס האב איך בעצם גע'גנב'ט פון הקדש, דארף איך צאלן, איז דאס איז מעילה. זייער גוט. יעצט זאגט די משנה אבער אז אויב א מענטש האט, אדער אויב ער מאכט א שינוי, אויב ער טוישט עס, דא א beam וואס באלאנגט פאר הקדש, און ער שניידט עס אין האלב, איז דעמאלטס האט ער עס געטוישט, מען קען עס שוין נישט מאכן, ער דאס, איז ממילא האט ער מועל געווען, ווייל ער האט עס transformed. די שאלה איז, וואס איז אויב איינער נעמט די beam כמו שהיא, און ער נוצט עס, און ער נוצט עס, אבער ער האט נישט, ער האט נישט געטוישט די value אין דעם, ער האט נישט געטוישט די זאך אין דעם, ער האט נישט געטוישט די רשות, נישט נישט קיין שינוי רשות, נישט קיין שינוי, גארנישט, ער plain נוצט עס כמו שהיא. וואס נוצט ער עס? ער נוצט עס, ער האט א, האט א skylight, ס'שטאפט צו די skylight ווען ס'רעגנט. Okay? So ער נוצט, האט א beam, וואס די beam באלאנגט פאר הקדש, ווען ער פארקויפט עס איז ער מועל בהקדש. איז די beam איז מען נישט מועל, ווייל ער האט גארנישט געטון. די גמרא זאגט אבער אויב האט ער הנאה געהאט אין דעם א value פון א שווה פרוטה, לאמיר זאגן ער האט עס געלאזט צו צושטאפן די פענסטער, איז נארמאל האט ער נישט הנאה דערפון, ס'זיצט אזוי, יעצט רעגנט עס, יעצט האט ער הנאה געהאט פון דעם א שווה פרוטה ווייל ס'איז נישט אריינגערעגנט אין זיין הויז, איז דעמאלטס דארף ער צאלן פאר הקדש, דעמאלטס הייסט ער האט הנאה געהאט פון הקדש, און ער האט הנאה געהאט פון הקדש איז ער מועל בהקדש דארף ער צאלן. זאגט ער, אה, אויב אזוי, פון דעם ווייס איך אז איינער וואוינט אין איינער אנדערש'ס הויז דארף ער אים צאלן rent. פארוואס? ווייל דא סוף כל סוף, דער מענטש האט גארנישט גענומען פון הקדש, ער האט נישט געטוישט די value פון די beam, ער האט גארנישט געטון, די איינציגסטע זאך איז, עס איז זה נהנה וזה לא חסר, הקדש האט גארנישט פארלוירן און איך האב הנאה געהאט, און מיט דעם וואס איך האב הנאה געהאט, אפילו הקדש האט נישט פארלוירן, איך קוק נישט אויף צו א מענטש האט פארלוירן אדער נישט, איך קוק אויף די הנאה, איך איך זאג אז דו ביסט מחויב צו צאלן פאר די הנאה, נישט וועגן ער האט פארלוירן. איז פון דעם האט ער מדייק געווען די הלכה. די די דתנן, נטל אבן או קורה של הקדש, גענומען א שטיין אדער א beam פון הקדש, הרי זה מעל, הרי זה I'm sorry לא מעל, האט ער נישט מועל געווען ווייל ס'האט גארנישט געטוישט מיט דעם. נתנו לחבירו, הוא מעל וחבירו לא מעל. איז ער האט עס איבערגעגעבן פאר זיין friend, איז ער האט מועל געווען ווייל ס'איז ארויסגעגאנגען פון זיין רשות, ער איז געווען דער וואס האט געטוישט די רשות דערפון, און מיט דעם האט ער מועל געווען בהקדש, בנה לתוך ביתו, ער האט עס אריינגעבויט אין זיין הויז, און ער האט עס נישט געטוישט, plain ס'איז א support beam, איז הרי זה לא מעל עד שידור תחתיה שווה פרוטה. ביז ער וואוינט אונטער דעם די value פון א שווה פרוטה, ואמר שמואל, והוא שהניחה על פי ארובה און ער האט עס געלאזט ביי די פענסטער, meaning ער האט עס נישט אריין געבויט אין א אופן ווי ער האט עס געטוישט אדער ווי מען קען שוין נישט, מען דארף אראפווארפן די הויז כאילו. יתיב רבי אבהו קמיה דרבי יוחנן, וקאמר משמיה דשמואל, זאת אומרת, הדר בח, ער האט געזאגט די נאמען פון שמואל, הדר בחצר חבירו שלא מדעתו צריך לעלות לו שכר, ושתק. רבי יוחנן איז שטיל געווען, ער האט דא געמאכט א צושטעל פון די דין פון די beam צו א דין פון חצר הדר בחצר חבירו שלא מדעתו אז איך זע אז איך קוק נישט אויף די אויף די אויב אויב ס'איז חסר אדער נישט, ווייל דא הקדש איז נישט חסר, איך קוק אויף די fact אז דו האסט דיך למעשה הנאה געהאט א שווה פרוטה, און ממילא קוק איך אויף די הנאה, און אויב קוק איך אויף די הנאה אפילו במקום וואס ס'איז נישט דא קיין חסרון, וואס די אנדערע party פארלירט נישט, איז אויב אזוי ווען איך וואוין אין איינעמ'ס הויז און די הויז איז נישט פאר rent, איז היות איך האב הנאה געהאט ווייל איך דארף יעצט נישט rent ן א אנדערע הויז, דארף איך compensate ן פאר דעם פאר יענע מענטש, איי יענער האט נישט פארלוירן? וואס איז א חילוק? פון דא זעהט מען אז ס'האט נישט מיט פארלירן, ס'האט מיט הנאה האבן. און רבי יוחנן איז געווען שטיל, so רבי אבהו האט דא געזאגט די גאנצע שטיקל תורה בשם שמואל, און רבי יוחנן איז שטיל. זאגט די גמרא, רב פפא זאגט רב פפא, ער מיינט ער איז געווען שטיל ווייל ער איז מסכים, ער איז שטיל האט אים ignore ט, ער האלט נישט די גאנצע זאך הייבט זיך אן, ער מיינט ער האט אים plain ignore ט. אי סבר מדשתיק מודה ליה ולא אשגוחי לא אשגח ביה. ער האט אים ignore ט, פארוואס? כדרבה. דאמר רבה הקדש שלא מדעת כהדיוט הקדש שלא מדעת כהדיוט מדעת. אז וואס איז די נקודה? אונז האבן פריער געשמועסט אז דער גאנצער שמועס דא איז נאר שלא מדעת. דאס מיינט אז איינער איינער האט שוין אריינגע walk ט אין אין די הויז און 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 נאכדעם איז א שאלה צו איך קען יעצט ארויסנעמען rent פון אים למפרע. יעצט און ווייטער איז זיכער נישט קיין שאלה איך האב די רעכט ארויסצושטויסן פון מיין הויז. הקדש בעצם איז conscious all time, און meaning די רשות פון הקדש, לאמיר זאגן רשי האט א beautiful לשון דא, די דעת שכינה איכא. ס'איז דא דעת שכינה. meaning ס'איז דא דא די דעת, די boss זאגט דיך יעדע מינוט, דו טארסט אריינקומען, דו טארסט נוצן מיין beam. און ממילא ער האט דאך אפגערעדט מיט דיך, ס'איז מיין beam, ס'באלאנגט פאר הקדש, איך לאז דיך עס נישט נוצן. און ממילא יעצט ווען דו האסט עס גענוצט, איז זיכער האסטו נישט געטארט הנאה האבן דערפון. ס'האט נישט מיט די שטיקל תורה גארנישט, וואס האט עס מיט א הדיוט? א הדיוט וואס ווייסט נישט, און יעצט איז די שאלה צו איך האב, בעצם מיט וועלכע רעכט קומסטו נעמען געלט פון מיך? כ'האב דיך עפעס מזיק געווען? ניין. כ'האב דיך עפעס, דו ביסט ווערד ווייניגער היינט וועגן דעם? די הויז איז ווערד ווייניגער? ניין. דו האסט פארלוירן rent וועגן דעם? ניין. איז וואס ווילסטו פון מיך? יא בעצם דאס איז טראכט אריין ווען ס'איז א טאקע א property וואס you don't care about איז אין הכי נמי אפילו היינט אין הכי נמי אין א הויז בין איך מסכים מיט ענק א הויז היינט איז נישטא קיין שאלה אז איך האלט אז ס'apply ט נישט אבער איך גיי איך בין נישט קיין דיין אבער אזוי מיין איך אבער אבער לאמיר זאגן איינער האט א abandoned property וואס ער זוכט צו וואס ער גייט איבערבויען און יעצט די חודש האט איינער געוואוינט דארט א homeless, קענסט אים בעטן געלט? מאך טובה, וואס האט ער געטון? זיכער נישט. איז למעשה איז די גמרא געוואלט ברענגען א ראיה דערצו פון הקדש אויף פארקערט אז מען דארף יא צאלן, ווייל דארט זעסטו אז ס'גייט בתר נהנה, למעשה דער homeless האט יא הנאה געהאט, און א homeless איז א גברא דלא עביד למיגר, ער איז א מענטש וואס זוכט נישט צו rent ן, אבער מען רעדט פון איינער וואס זוכט יא צו rent ן, איז ער האט הנאה, איז ער האט ער האט הנאה געהאט אזוי ווי הקדש, למעשה גמרא זאגט מען קען נישט ברענגען קיין ראיה פון הקדש, ווייל הקדש איז אייביג דא א באלעבאס וואס איז conscious, און דער באלעבאס זאגט דיך אייביג, וואוין נישט אין מיין הויז, וואוין נישט אין מיין הויז, נוץ נישט מיין beam, דער beam באלאנגט פאר הקדש, נוץ עס נישט. און ממילא איז נישט קיין צושטעל. שלח ליה רב אבא בר זבדא למרי בר מר. בעא מיניה מרב הונא, פרעג רב הונא, הדר, אדער איך האב געפרעגט פון רב הונא. יא, בעא מיניה, אפשר לכאורה מיינט איך האב געפרעגט פון רב הונא. עד הדר האב איך געצייכנט פארשט דעם דארט זיך דארט זיך זכריה לוי, אונזער שאלה. עד הכא נח נפשיה דרב הונא. דערווייל in between איז רב הונא אוועק. אמר ליה רבה בר רב הונא, דער זון פון רב הונא, רבה געזאגט, הכי אמר אבא מרי, אזוי האט דער טאטע דער רבי געזאגט, משמיה דרב, פון די נאמען פון זיין רבי רב, אינו צריך לעלות שכר, מען דארף נישט. און ער האט אים אויך געזאגט אין די זעלבע צענט, אין די זעלבע אטעם, השוכר בית מראובן מעלה שכר לשמעון. איינער וואס rent א הויז פון ראובן דארף צאלן שכר פאר שמעון. גמרא שמעון מאי עבידתיה, ווי קומט שמעון אריין אין די picture דא? הכי קאמר, נמצא בית של שמעון מעלה לו שכר. איינער געדינגען א הויז פון ראובן, ס'ווערט נתגלה אז די הויז האט באלאנגט פאר שמעון all along, דארף ער צאלן די rent פאר שמעון. איז זאגט גמרא תרתי, לכאורה די צוויי הלכות זענען א סתירה. פארוואס? ווייל דא איז דא א הויז וואס וואס ראובן וואס שמעון פארדינגט נישט, ער own ט עס אבער ער פארדינגט עס נישט. למעשה ער איז דא געווען א הדר בחצר חבירו שלא מדעתו, ער האט געוואוינט אין שמעון'ס הויז אן דעם וואס שמעון זאל וויסן. יעצט וואס ער האט אפגעמאכט מיט ראובן איז דאך נישט נוגע, ווייל ראובן איז סתם א מענטש אין די גאס. so ער האט געוואוינט אין שמעון'ס הויז אן שמעון זאל וויסן, און שמעון בעצם, איך קען עס אנקוקן אין א געוויסע וועג ווי ער פארדינגט עס נישט, ווייל ער האט עס נישט, ער ווייסט נישט, ער manage ט עס נישט, whatever it is. און ממילא איז זאג מיר איז א סתירה מיניה וביה. ערשט זאגסטו מיך הדר בחצר חבירו שלא מדעתו דארף נישט צאלן קיין rent, נאכדעם זאגסטו מיך אז מ'דארף צאלן פאר שמעון אפילו שמעון איז נישט involved אין דער property און ער האט נישט געוואוסט. זאגט די גמרא, הא דקיימא לאגרא הא דלא קיימא לאגרא, ניין, ס'איז אויף די market, ס'איז א הויז וואס איז אויף די market פאר rent, יעצט אין הכי נמי ער האט נישט געוואוסט, אבער די הויז שטייט א ריזיגע sign, basically לאמיר זאגן וואס איז געשען איז אז די agent איז געקומען און די agent האט אוועקגענומען די rent יעדע חודש, דערנאך איז ער דו דארפסט צאלן. דו דארפסט צאלן פאר, דו דארפסט גיין צאלן פאר פאר שמעון. איי ס'איז שלא מדעתו, שמעון האט ניטאמאל געוואוסט אז דו וואוינסט אין די הויז. וואס איז א חילוק, די הויז איז פאר rent. ממילא איז חסר. אויב ס'איז חסר איז נישט קיין שאלה בכלל אז אויב א הויז איז פאר rent און איינער וואוינט אין דעם דארף ער צאלן, ס'איז נישט קיין שאלה בכלל. איתמר נמי אמר רבי חייא בר אבין אמר אמר רב ואמרי לה אמר רבי חייא בר אבין אמר רב הנה הדבר צריך שלא מדעתו אינו צריך לעלות לו שכר, די זעלבע אז מען דארף נישט צאלן, והשוכר בית מבני העיר מעלה שכר לבעלים, און איינער וואס דינגט א הויז פון די שטאט, פון די קאסע, פון די שטאט'ס קאסע, דארף צאלן פאר די באלעבאס, זאגט מיר לבעלים אייביג די טייער, קומען אים צו די בעלים, אויב מען האט, פארוואס האט עס באלאנגט פאר די שטאט, ווייל עס איז געווען א הויז וואס קיינער פאר דרייסיג יאר האט נישט געקלעימט, אבער אויב איינער האט עס צום סוף געקלעימט, דארף מען אים צאלן, זאגט מיר לבעלים תרתי, זאגט מיר אדער קיימא לאגרא אדער לא קיימא לאגרא. אמר רב סחורה אמר רב הונא אמר רב, הדבר צריך בחצר חברו שלא מדעתו אין צריך לעלות לו שכר, ווייטער דאס איז בעצם די מימרא פון רב, מען האט שוין נאכגעזאגט בשם רב הונא, בשם רב חייא בר אבין, מען האט נאכגעזאגט בשם זיי בשם זייער זייער אסאך בשם רב אבא ב ב ניין ער נישט, אבער מען האט נאכגעזאגט בשם זייער אסאך אמוראים בשם רב, אז די הלכה איז אז אין צריך לעלות לו שכר. די גוטע משל פאר דעם איז געווען וואס אונז האבן טאקע געזאגט. מען רעדט פון א הויז וואס דו גייסט anyway מאכן construction, דו זוכסט נישט צו פארדינגען, און איינער וואס האט יא געזוכט ערגעץ צו דינגען א הויז, האט געסקוואט דארט פאר אפאר חדשים, איז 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 דעמאלטס איז דאס איז זאגט רב איז פטור ער דארף נישט צאלן. פארוואס? ווייל ער האט דיך עפעס צוגעגעבן, נישט נאר דו האסט נישט פארלוירן, ער האט דיך צוגעגעבן עפעס אויך, משום שנאמר ושעיה, א הויז וואס זיצט ליידיג כשער איז ס'שלאגט די די ס'איז מזיק די הויז, א הויז ווערט damaged אויב מען וואוינט נישט אין דעם, און די עצם זאך אז ס'בלייבט ליידיג, דאס גופא איז א damage, פארוואס? איז דא בעצם צוויי וועגן עס אנצוקוקן, איין וועג איז ווייל ס'דא שדים אין די הויז, און די אנדערע וועג איז ווייל סוף כל סוף עס גייט זיין א leak, אויב ס'ליעקט נישט די די אויב ס'גייט ליעקן אין די ווינטער קיינער גייט נישט זען אז ס'ליעקט בכלל, ווען איינער וואלט געזען וואלט ער געזען א מינוט וואלט ער עס געפעטשט, למעשה עס נעמט עס נעמט א דאלער צו פעטשן, ס'איז קאסט וויפיל קאסט עס צו פעטשן א leak? א דאלער? זיכער א דאלער. איז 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 ס'קאסט א דאלער צו פעטשן, אבער דאס איז זיכער אז נישט קיין חילוק ווי די patch קאסט די damage פון לאזן א גאנצע ווינטער אן א patch גייט קאסטן tenfold אדער א hundredfold, און ממילא איז ווען איינער וואוינט דארט וואלט ער עס גלייך געפיקסט. איז קומט אויס אז דער squatter סוף כל סוף האט דיך גערופן פארשטייט זיך אז דו זאלסט פיקסן, יא ס'איז פשוט אז דו זאלסט עס פיקסן, ס'איז דיין הויז, יא ס'איז עגאל, ער האט דיך גערופן אז דו זאלסט פיקסן, איז ער האט דיך געשפארט געלט. איז שנאמר ושעיה כשער, אמר אמר מר בר רב אשי לדידי חזי לי, איך האב געזען די shed דארט אין די הויז, די ליידיגע הייזער, און מנגח כתורא שטויס ווי א אקס. פיין, רבי יוסף אמר, ביתו מיתיב ויתיב, א הויז איז בעסער ווען ס'איז באזיצט, יא דאס איז די צוויי מהלכים, איינס איז די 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 shed וואס שטויסט ווי א אקס, די אנדערע איז אז ס'איז בעסער, ביתו מיתיב ויתיב, א הויז קומט צו זיין באזעצט, ס'איז בעסער אזוי. מאי בינייהו, וואס איז נפקא מינה צווישן די צוויי טעמים, איכא בינייהו דקא משתמש ביה בציבי וטיבנא, אז ער נוצט עס פאר storage, איז אויב ער נוצט עס פאר storage, איז סוף כל סוף איז בעצם מ'קען עס אנקוקן ביידע וועגן דא, איז. איז אויב די הויז נוצט מען פאר storage איז סוף כל סוף אזוי די שדים דרייען זיך דארט ווייל מענטשן וואוינען נישט דארט אבער למעשה איך נוץ פאר storage גיי איך יעדע צוויי טעג און איך זעה און ממילא אויב איז דא א leak קען איך וויסן איז דאס א נפקא מינה צווישן די צוויי טעמים אבער על כל איז איז דארט אין א case ווי ער נוצט עס פאר storage לויט איין טעם איז אויב דאס איז די טעם וואס זענען אינעם זעלע חסר איז עט זיין אפשר א נפקא מינה אבער לכאורה נישט דאס די טעם so okay אין any case דאס איז געווען, אה, ס'איז נאך נישט געענדיגט די סוגיא, ההוא גברא דבני אפדנא אקלקולתא דיתמי. איינער האט געבויט א פאלאץ אויף א dump וואס האט באלאנגט פאר יתומים. סאו basically דא דא א lot וואס איז געווען א dump, און ממילא איז דאס איז, קיינער מאכט נישט דא קיין געלט פון די dump. okay? לאמיר זאגן ער האט געבויט א גרויסע dumpster לעבן דעם, זאל זיך קענען ווייטער ווארפן זייער garbage. so, זיי האבן נישט פארלוירן גארנישט, וואס גייט דיך אן? איז ער איז געבויט שלא מדעתו, וואס איז ר' נחמן? אגב ר' נחמן אפדנא מנייהו, ר' נחמן האט אוועק גענומען די פאלאץ פון זיי. לימא, קסבר ר' נחמן הדבר צריך שלא מדעתו צריך לעלות לו שכר. אה, ר' נחמן האלט אז מען דארף יא, איי זיי נהנה מזה לחסר. ס'איז א dump, זיי טוען גארנישט פון דעם anyway. זיי נוצן עס נישט צו אקערן, נישט צו וואוינען, גארנישט. וואס גייט דיך אן? גמרא ההיא מעיקרא קרמנאה הוה דיירי ביה והוה להו ליתמי דבר מיעוט. immigrants האבן געוואוינט דארט, און די immigrants האבן געצאלט pennies, אבער זיי האבן געצאלט עפעס, און ממילא דאס בעצם די dump איז אין א געוויסע sense עביד לאגרא, דאס איז פאר rent, און אויב עס איז פאר lease איז וועגן דעם איז האסטו יעצט אוועקגענומען, און ממילא דארפסטו אים צאלן, אמר ליה זיל פייסינהו ליתמי, גיי compensate, ולא אשגחו און זיי האבן אים איגנארט, אגב ר' נחמן אפדנא מנייהו, מיך העסטו נישט איגנארן, האט ער אוועקגענומען די גאנצע זאך. פיין. די נעקסטע הלכה אין די משנה איז געווען. אז א בהמה איז געשטאנען אזוי אין די רשות הרבים, אין די רחבה, רחבה איז די רשות הרבים, איז צאלט ער מה שנהנה, אבער אין צידי הרחבה איז דעמאלטס צאלט ער מה שהזיקה. יא אונז האמיר געזען אז שן ורגל איז פטור ברשות הרבים, יא? שן ורגל, די בהמה עסט tomatoes אין רשות הרבים איז ער פטור, צידי רשות הרבים אויף די sidewalk איז ער חייב. יא? איז יעצט גייט די גמרא אדורך טון די גאנצע sidewalk. איז זאגט די גמרא אזוי, כיצד משלמת אמר רב ובמחזרת, ושמואל אמר אפילו מחזרת נמי פטור. די שאלה איז וואס אויב די בהמה שטייט אויף די גאס און ער שטעקט אריין די קאפ אין די sidewalk, דאס מיינט מחזרת. מחזרת מיינט אז ס'רוקט די קאפ אריין אין די sidewalk. איז דעמאלטס אזוי, צאלט מען based אויף ווי די בהמה שטייט, וואס דאס איז פטור, אדער base ט מען אויף די sidewalk, וואס דעמאלטס, וואס דארט איז private, נישט private property, אבער private איש, איז meaning הכוונה בהמות טארן נישט דארט גיין, איז וואס איז די הלכה ביי מחזרת? וואס איז די הלכה ווען ער שטייט אין איין פלאץ די קאפ רוקט ער אריין דארט? איז רב זאגט במחזרת איז חייב, און שמואל זאגט אפילו ביי מחזרת נמי פטור, מחזרת איז פטור, פארוואס? איז איז לשמואל היכי משכחת לה, לויט שמואל ווי אזוי איז שן בצידי רשות הרבים חייב? זאגט די גמרא כגון דשבקתיה לרחבה ואזלא וקאמר בצידי רחבה, אז ער גייט אראפ פון די main גאס און ער גייט ארויף אויף די sidewalk וואס בהמות טוען נישט נארמאל, און דעמאלטס ווען ער עסט פון די whatever איז אויף די sidewalk דעמאלטס איז ער חייב, אבער ווי לאנג ער שטייט אויף די גאס איז די so די שטופ דיין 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 basket נאך נאך דריי פיס ער וועט נישט קענען reach ן, יא קיינער קומט נישט מיט giraffes אין רשות הרבים, איז שטופ נאך פיר פינף פיס ווייל דו ווייסט בהמות גייען דא, און ממילא again די מחלוקת רב און שמואל איז, אויב א בהמה שטייט אין רשות הרבים און ער שטעקט אריין די קאפ אין די צידי רשות הרבים, צו ער צו ער צאלט מה שנהנה, וואס דאס איז א דריטל, אדער ער צאלט די full price מה שהזיקה, יא. איכא דמתני להא שמעתא באפי נפשה, נישט אויף די משנה, סתם. מחזרת, וואס איז די הלכה ביי מחזרת? וואס איז די הלכה אויב ער שטעקט אריין די קאפ? רב אמר ושמואל אמר פטורה, ולשמואל משלמת מה שהזיקה היכי משכחת לה, ווען צאלט א ווען צאלט איינער פאר צידי רשות הרבים צאלט די full price? זאגט די גמרא כגון דשבקה לרחבה ואזלא וקאמר בצידי רחבה, ווען ער לאזט אפ די main גאס און ער גייט אויף די side road, ער גייט ארויף די sidewalk. מתיב רב נחמן בר יצחק, די נעקסטע הלכה שטייט מפתח החנות, אויב די בהמה האט געגעסן פון די פתח החנות, דאס איז די די opening פון די store, וואס איז אין front פון די store, איז דארט דארף מען צאלן א דריטל, דאס איז מה שנהנית, ווייל ס'איז רשות הרבים, אבער אויב פון אין די store דארף מען צאלן full price, מפתח החנות משלמת מה שנהנית, היכי משכחת לה, פשיטא במחזרת, וקאמר מה שנהנית, ווייל למעשה ווי איז די פתח החנות? די פתח החנות איז אויף די צידי רשות הרבים. יא, די פתח החנות איז ביי די צידי רשות הרבים, און און דארט, און דארט, די בהמה שטייט נישט אין די טיר, ס'איז זיכער די בהמה שטייט נישט אין די walkway, so די בהמה walk ט אדורך די walkway, און די בהמה שטעקט אריין די קאפ דא, און און ער שטעקט אריין די קאפ אריין, איז דארף ער נאר צאלן מה שנהנית. זעסטו אז ווען די בהמה שטייט אין איין רשות, און ער שטעקט אריין די קאפ אין א אנדערע רשות, יא? ער צאלט נאר מה שנהנית. יא? דא איז די רשות הרבים, און דא איז דא א store. יא? איז דאס, איז דאס איז פתח החנות, לאמיר זאגן די store איז אפילו דא. דאס איז די פתח החנות. איז די בהמה שטייט דא און ער שטעקט אריין, די בהמה קען נישט אריינ fit ן דא און ער שטעקט אריין די קאפ. איז זעסטו אז אפילו ער שטייט דא און שטעקט אריין די קאפ דא, צאלט ער נאך אלץ ווי אינדערויסן. איז דאך א ראיה ווי רב. איז א ראיה ווי שמואל, I'm sorry, איז א ראיה ווי שמואל, מתיב רב נחמן בר יצחק מפתח החנות, משלמת מה שנהנית, היכי משכחת לה, פשיטא במחזרת, וקאמר מה שנהנית, מה שנהנית אין מה שהזיקה לא. זעסטו א ראיה ווי שמואל אז מ'איז פטור, אז ס'האט די דין פון ווי די פיס איז. הוא מותיב ומפרק לה דקיימא בקרן זווית. אז ער רעדט, איז קוק אין די picture ביי רשי דארט, קוק ביי, איז זעסט, איז די חנות איז אין די corner, דו זעסט די חנות איז דארט אין די corner. יעצט, אין די, אראפ פון די חנות, די פתח החנות, זעסט קוק אריין די picture דארט ביי רשי. איז די פתח החנות שטעקט זיך אריין אין די רשות הרבים. די בהמה קומט פון די אפענע רשות הרבים, גייט אריין אין די שמאלע רשות הרבים און ער גייט גראד, מאך א גראדע line קעגן די קעגן די די box וואס שטעקט זיך אריין אין רשות הרבים. so basically איז דא פינף פיס אין front פון יעדע store וואס די פתח החנות. so די פתח החנות היות די store איז אריינגעשטופט דארט אין די corner, איז די פתח החנות איז אין די animal's way. און ממילא אין אזא case איז די next time בוי נישט דיין store דארט, ווייל מיין בהמה האט א רעכט דא צו walk ן, ווייל ס'איז אין, מיין בהמה איז נישט ארויס פון די וועג בכלל. אין הכי נמי אויב מיין בהמה גייט אריינשטעקן זיין קאפ אין דיין store, אפשר וועסטו דארפן צאלן full price. אבער אויב, אבער אויב דיין opening פון דיין store איז אין די, אין די natural walkway פון די בהמה, איז דעמאלטס דארף ער נאר צאלן מה שנהנית. דאס איז בקרן זווית. איך וואלט געוואלט, וואס איז די מעשה? אונז האבן שוין מנין? מען קען לערנען ביז fifty שלומי און fifty איז זיין הוידל. fifty איז הוידל. אה whatever נישט fifty, 55 איז הוידל. הוידל איז 55 anyway. okay, איכא דאמרי, מחזרת כולי עלמא לא פליגי דחייבת. אויב האט אריינגעשטעקט די קאפ. איז זיכער חייב. כי פליגי במקצה מקום מרשותו לרשות הרבים, והכי איתמר. די שאלה דא איז, איינער האט געבויט זיין property line, ער האט אריינגעבויט 10 פיס אריין אין זיין property line. Okay, זיין property line איז ביי די line, ער האט געבויט 10 פיס פאר דעם, so ער האט basically געגעבן א מתנה פאר די רשות הרבים נאך 10 פיס, און דארט לייגט ער זיינע פירות. איז די שאלה איז, בעצם איז private property. מצד שני, דאס געבויט דיין gate ארום, so דאס האסט עס געעפנט פאר רשות הרבים. יעצט די בהמה דא געגאנגען, צאלט ער ברשות הניזק אדער צאלט ער מה שנהנית? יא, איכא דאמרי מחזרת קען מען פליגא דחייבת, כי פליגי במקצה מקום מרשותו לרשות הרבים, ער געבט אוועק פון זיין רשות פאר רשות הרבים, והכי איתמר. אמר רב לא שנו אלא מחזרת. נאר מחזרת איז חייב צו צאלן, אבל מקצה מקום מרשותו לרשות הרבים פטורה. סוף כל סוף, דאס איז יעצט געווארן רשות הרבים, ביסט גערעכט אז טאקע עס האט originally נישט באלאנגט רשות הרבים, too bad, טו נישט דאס, טו נישט די שטותים. שמואל אמר ניין, אפילו מקצה מרשותו לרשות הרבים חייבת. סוף כל סוף ס'איז private property. אין הכי נמי, איך האב עס געמאכט איך זאל עס קענען נוצן צו פארקויפן זאכן דארט פאר מענטשן אין די גאס. אבער דיין בהמה האט נישט קיין רעכט צו זוכן דארט. די גמרא איז לימא בבור ברשותו קמיפלגי. די שאלה דא איז איינער האט דא געאוינט, איינער דא האט אז ממש די זעלבע זאך, ער האט דא, ער האט די 10 feet וואס ער האט דא דאס, וואס איז אויב אין די 10 feet איז דא א pothole? ס'איז א גרויסע לאך וואס ער פלעגט נוצן. יעצט ער האט עס ארויסגעבויט, ער האט עס אוועק, ער האט עס מפקיר געווען. איז ער responsible פאר די בור אדער נישט? ער האט מפקיר געווען זיין גאנצע די רשות פאר רשות הרבים. איז א מחלוקת רבי עקיבא רבי ישמעאל אויב ער איז responsible פאר די היזקים פון די בור. איז עס מיין בור אדער איז עס רבים'ס בור? זאגט די גמרא לכאורה איז די זעלבע מחלוקת. אויב וועל איך האלטן אז ס'איז רשות הרבים'ס בור, וועל איך זיין פטור. אויב איך האלט ס'איז מיין בור, וועל איך זיין חייב. meaning, ס'איז די זעלבע שיטה. די שאלה איז ווען איך געב עפעס צו פאר רשות הרבים, באלאנגט עס נאך פאר מיך, און ממילא קען איך פאדערן די בהמה זאל נישט דא גיין, און אויב יא זאלסטו מיך דארפן צאלן פולע פרייז. די אנדערע זייט פון יענץ איז זיין אז סוף כל סוף דו זיין liable אויכעט. אז אויב איינער פאלט אריין אין די בור איז עס מזיק, עסטו דארפן צאלן, ווייל דו קוקסט נאך אן ווי דיין property. די אנדערע מהלך איז עס אנצוקוקן, ניין, ס'באלאנגט אינגאנצן פאר רשות הרבים, מ'דארף דיך נישט צאלן, אבער דו דארפסט אויך נישט צאלן. זאגט די גמרא, אפשר איז דאס א מחלוקת, לימא בור ברשותו קמיפלגי, רב דאמר פטור כסבור בור ברשותו חייב, שמואל דאמר חייב כסבור בור ברשותו פטור. אמר לך רב ניין, לעולם אימא לך בעלמא, איך וואס איך האלט אז מ'איז פטור, וואס איך האלט אז מ'איז אז מ'איז אז איך רעד נישט פון בור ברשותו, איך וואס איך זאג דא אז מקצה מרשותו לרשות הרבים איז פטור, איך קען האלטן אז אפילו בור איז פטור. איך קוק נישט אן אז ס'באלאנגט צו די רשות הרבים. שאני הכא דאמר ליה לאו כל כמינך דמקפת ליה לפירותיך לרשות הרבים ומחייבת ליה לתוראי. דאס אז איך זאג אז איינער וואס גייט רשות הרבים איז פטור, מיינט נישט יעצט אז ס'איז א בור ברשות הרבים, מיינט נישט יעצט אז ס'מיינט איך האב עס אוועקגעגעבן פאר רשות הרבים. ס'קען זיין הער מיך אויס, ס'קען זיין די property דא באלאנגט פאר דיך. נאר at end of the day, דו האסט דא געמאכט א, דו האסט דא געלייגט דיינע זאכן אין א פלאץ ווי יעדער קען עס נעמען. דו קענסט נישט מחנך זיין מיין בהמה, ווען דו האסט געמאכט דיין gate 10 פיס צוריק, דו קענסט נישט יעצט מחנך זיין מיין בהמה אז עכט דאס איז דיין private property, ווייל אזוי שטייט אין די archives פון די שטאט אז דאס באלאנגט. דו האסט ארויסגערוקט דיין gate, דו לייגסט דא דיינע זאכן, איז מיין בהמה מעג עס עסן. ושמואל אמר בעלמא בור ברשותו חייב, בשלמא בור איכא למימר לאו אדעתיה, אלא פירות מגמלא לאו דעתיה חזי ליה. זאגט אזוי, ס'קען זיין אין general אז פאר א בור עסטו זיין עסטו זיין responsible, ווייל איך וועל עס אנקוקן ווי ס'איז public property. אבער דא at the end of the day, דו לייגסט דא ארויס זאכן, יעדער זעט אז ס'איז private, בהמה האט נישט קיין רעכט צו גיין. איז meaning אזוי, א בור קען מען נישט זען אייביג, ס'איז אין די ערד, און מילא וועגן דעם מוזטו זיין חייב ווייל דו האסט דא געמאכט א היזק. אבער דא, ווען דו האסט ארויסגעלייגט דיינע wares דא, איז די בהמה, איז at least די באלעבאס פון די בהמה וואלט מען געדארפט נעמען אין די זייט. פאר לאמיר דאווענען.